Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Koz pou nou, comme chaque semaine, hein. Koz pou nou, cette année a 10 ans, oui, cette année a 10 ans. Tout comme sa cousine, l'émission L'artiste de la semaine, qui a aussi 10 ans cette année, qui était une reprise de paroles d'artistes, non pas paroles d'artistes, hein, de brèves rencontres qu'on avait créées au départ, qui s'est transformée ensuite par Artiste de la semaine. Ces deux émissions-là ont 10 ans cette année, en fin d'année 2019, début d'année 2020. Et encore cette semaine, dans l'émission Koz pou nou, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient de... Atann, ma oubli domann ali ousa li vien. Li va dir anou dan in instan, hein. An tou ka, son non la, lé fasil parske son non la, hein, mèm si ou koné pa lir, ou koné pa ékri, ou gingn di son non parske son non na rienk troi lèt dedan, hein. Y o dépar, Y, parske i paré ke lé jan, ke lé adèp du KWZ, la, hein, sétadir le kréol, hein, la oublié défoi ke mèm dan le kréol, lavé le Y. Hein, apré, na le A, le premièr lèt de l'alfabé, bien antandu, épi le N a la fin. Mon noir, le N la, hein, mi koné pa ankor le N, kosa i vé dir, mé parèy, li na dé pié, li marsh bonpé, hein, é li la, sé Yann. Li lé avèk moin zordi. Koman i lé, Yann ? Sa va, Jean-Claude, é toi ? Sa va, sa va, ma bien bros out portré la. Oui. Y A N. Y A N N. Hein. Ah, na dé N. Non, na bonpé d'moun i marsh, parske konm ma di talèr ke le N na dé pié, la, na dé N a la fin, donk na bonpé d'moun i marsh, koi, hein. Parske ou lé pa tousèl, Yann, avèk nou la, hein. Non, nou lé pa tousèl. Nou na dot dalon avèk nou, nou na in kamarad aou a koté la. Oui, Tikaf. Oui, oui, bin voilà, bin, moin sé Tikaf, moin lé trè kontan osi déza ni avèk zot, d'èt avèk mon frèr Yann. É sirtou, bin, partisip sak nou la fé in ti pé ansanm. Li la fé in ti album, é moin lé trè kontan de li. Mé sé li la fé, hein. Ouais, ouais. É la, bin, tazantan, bin, mi kokour in pé dèrièr li pou soutienn anou é tir bo flanbo ansanm. Mé sé in pléonasm, ou gingn kour dèrièr li, ou, parske li na dé rou, ou na dé pié, ouais. Ah, bin, li na fors. Ou na dé N avèk ou, hein. Ah oui, mé li na fors, ali na dé O, li, hein. Li na fors, li na fors. Mèm si dan son non, la poin dé O, li na dé O. Hein, ah, ou na dé N, parske Yann na dé N. Parske ou lé pa tousèl la, Tikaf, hein, gard kisa koté nou la. Hein, gard kisa koté nou. Toto, koman i lé ? Ah oui, Toto. Fred, ça fait quand même un plaisir de vous rencontrer. D'où vient cette inspiration, Fred ? Le maloya, le séga ? Mé isi osi parèy, mé moin lé kontan d'èt la pou voir azot, hein, voilà. Hein, é Toto, di aou séga, maloya la. Ah, ou sé plito séga ke maloya, séga, ouais. Séga love. Séga love, hein, séga love, Toto, sé in gran lover sa, hein ? Mé voilà. Ou voi ? É Fred, ou yèm pa ke sa. Yèm pa ke... Toto, sa la pa komansé ou la ? La, Toto, Toto, sé in kokin, hein ? Sé in kokin. Ou yèm ot shoz. Hein ? Lo gars i di anou sé koi ? Non, non, mi gingn pa. Ah, mé nou lé dan in émision sérièz, Toto. Zordi, sa parl de listoir de Yann. Mais en tout cas, ça fait quand même un plaisir de voir quelqu'un. Bon, tout le monde n'est pas parfait, mais bon, sauf un petit handicap. Mais avec ça, sak ou gingn fé, na bonpé de pèrsone lé pa fé. Bah oui, mé konm ma touzour di, tout le monde est, voilà, tout le monde est parfait sur la terre. Déjà, tout le monde est parfait sur la terre. Voilà. É Yann, li lé parfé, bien plis ke parfé. Je sais pas, le plus que parfait existe en français là-bas, hein. Parske Yann i shant. Exactement. Hein, é ou shant, é ou shant séga love. Séga love. Hein, sé pa parske Toto la di ke lamour sa ou yèm sa, hein. Mé non, mé Toto na pa toutafé tor, hein, parske kan li di lamour ou yèm la, hein, sé parske aou la, hein, lamour la, hein, i transform ali dan out bann morso, dan out bann shanson, avèk sak nou apèl la nout séga love, hein. Mé séga love la, na lontan, ou koné sa, ou ? 33 an. Eh ben, séga love la, ben, mé ma pa fé sa spésialman pou moin, hein. Hein. Ma fé sa pou in kamarad amoin, hein. Eh, pa Tikaf a koté, non ? Non, non, an fin de kont, ben, li lé konm moin osi, hein, li lé dan in fotèy. Ben, toultan, li di amoin, ben, poukoi lé fanm i aksèp pa nou konm nou lé ? Ah. É ben, ma di ali, ben, té, mon frèr, ou donn amoin in bone idé. Donn amoin in bone idé, ben, ma ékri in ti shanson dési, ben, Donn lamour. Donn lamour. Ben, Donn lamour, lé pa pou nou osi. Lé pou sak lé dan lopito, ben, pou sak lé malad osi. Pou moin, moin, mi vé donn lamour pou sak la bezoin, i ankouraz. Kan i antann lo morso, i ankouraz azot, ben, i di, voilà, in morso pou tout lé andikap. É Donn lamour la, hein, ou la pa fé sèlman ke shanté, ou la fé in album osi, la, rogard sa, Toto. Voilà, ou la klèr, ou la, hein. Hein, Donn lamour, hein, sé le tit de out album, Donn lamour, hein. Ou in gran amoureux, fo dir. Un grand amoureux. Pas seulement l'amoureux de la chanson, mais amoureux de tout. Hein, ou la, ou ariv isi, ou voi la natir de Bassin Labou, ou tonm amoureux. Ou voi in ti madam dan le shemin, ou tonm amoureux. Ou fé de la shanson, ou tonm amoureux. Ou lé in gran amoureux. Bin apré, konm mi di osi, ma tonm amoureux de studio Kanal Austral. Voilà. Hein, Kanal Austral, li la pèrmèt amoin de tonm amoureux osi, hein. Voilà, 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 hein. Bin, lamour, sé pou tout le monde, konm i di. É lamour lé o féminin, bien entendu, konm o maskilin, parske mi voi in kamarad aou, hein, té la, in ti dalon aou, la, i apèl Ti Kaf, li, hein. Marmay la osi, sé in bon dalon, sa solman, hein. Bin, in bon dalon, hein. Bin, sinsèrman, moin, mi di aou, Yann, bin, sinsèrman, le sak ou pou di la, lé gayar é lé bèl, é sirtou sak ou parl de lamour, sèm lamour, atann sémé vréman, parske, konm i di, bin, nout dalon a koté, bin, lalbom, si zot i vé ékout ali, bin, sé inportan. É li donn lamour, é dan la vi, bin, li fé partisip aou bonpé lamour dan tout domèn. Ouais. Voilà, voilà. Lamour i fé partisip aou dan tout domèn. Tout domèn. É Toto i koné in réyon la-dsi, li. Oui. Hein, Toto ? Sé vré ? Ouais. Lamour i fé partisip aou dan tout lé réyon. Lamour lé dou, ouais. Ah, oui, di sa. Lé dou oubien lé fou ? On va dire. Hein ? On va dire oui. Mé li di la, dan son zor, lé fou, lé dou. Ah, lékèl pou fèr ? Vo myé ke lé dou ke lé fou, hein. Bon, oui. Défoi, hein. Vo myé ke lé dou, Toto. Parske kan lé fou la, té, apré i fé bétiz, sa, apré i fini défoi avèk dé dram. Oui, i bezoin, ah, bin, mon préfèr kan lamour lé dou. Ah non, non, mé atann, ou domann ali si lamour lé dou oubien lamour lé fou. Mi èm lamour, mé mi èm la mizik osi. Ah, voilà. Alor, Toto, sa parl in ti pé de son mizik la, son album ki vien de sortir, i apèl Donn lamour la, hein. É sink tit la-dsi, hein. Sink tit, hein. É kan na sink tit la, é bin, i apèl sa in EP. Ou koné in EP ? Oui, in EP. Alor, avèk in promié morso i apèl Donn lamour, in dézièm ki apèl Reviens à moi, le troizièm, Mon lémé, mon katrièm, Jolie tantine, é ansuit le dernié, bien entendu, in fine, konm on diré an bon latin, sétadir kan tout la fini, hi hi, pou lé marié. Parske li marié apré kan tout sa la fini. Ou konpran, hein ? Ah oui, oui, oui. Donk, sinkièm shanson sur out album, in morso pou lé marié. Pou lé marié, sétadir, d'ayèr, le morso i apèl Hi, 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 pou lé marié. Hip, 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 pou lé marié. Sétadir ke kan i ariv dan le mariaz, i fé hip, hip, hip. Tout le moun, kan i fé konmsa la, alor. Hip, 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 voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé avan, nou va ariv a la fin la. Nou na ankor le tan pas in ti bout de tan ansanm dan sèt émision ki apèl Koz pou nou. Nou va parl de se promié morso la, Donn lamour. Hein ? Èske lamour pou ou, i donn, mé i resoi osi ? Onètman, Jean-Claude, mi resoi lamour de mon piblik. Ouais. Mé lamour de ma fami osi. É bin, mi èspèr k'in zour ma tonm dési le bon é le vré amour. Parske néna bonpé fine kas kolé, sa vien dan le fon, tonm dan le fon kanal, sa vien dan le fon ravin. Anfin, néna in pé tonm dan le fon la ravine osi, lot koté. Hein, Toto ? Mé Fred, Akoz ou apèl Fred ou Yann ? É Yann. Lamour, sé in gran mo. I di, on fé lamour. Tout sak on fé, on fé avèk lamour. Alor, lamour, sé in gran mo. É lé vré, sak li di, hein, lé vré, hein, sak li di, ouais. Pa tout i fé èk lamour. Ah, si. Ou di ou ? Oui, parske si tu aimes quelque chose, on fait avec l'amour. Eh, demann ali si li fé la kuizine avèk amour, la. Tu as raison. Ali i fé la kuizine avèk amour, li, non ? Ali. Ah, ou fé avèk lamour ? La kuizine, fo fé avèk lamour. Bin. Mi oi sa, mi oi. Le mo lamour. D'ayèr, zot dé i fé avèk lamour. Bien sir, kan nou fé la kuizine, nou fé sa avèk amour. Ouais, ouais. É bien sir, on fé bonpé de shoz avèk lamour. Ah. Mi èm se mo-la, lamour. É sé pou sa mi di, oh, banna i di lamour lé dou. Ah, ou di. Pou moin, lamour la touzour été dou. Lé dou. Lé dou. Ah, bon. Ah, bon, mi romèt in ti pé lord dan tout sa, parske sinon, avèk Toto, la, hein, i sava an Aya Kamona, la, shant in morso konmsa. Parske le morso Aya Kamona, Aya Kamora. Aya Kamora, hein. Aya Kamora. Voilà. Sinon, i sava an susèt. Eh, Ti Kaf, Ti Kaf, aou ki avèk Yann dopi kèk tan konmsa, ou fé osi la mizik avèk Yann, zot dé i konpoz ansanm, zot dé i kré ansanm osi ? Voilà, voilà. Donk, nout délir, bin, nou la fé pa lontan, nou la rankont anou. É sirtou, bin, sa, tout sa, moin, ta konm zafèr ke, bin, mi té zis rézon, ki parl lamour, zis rézon donn lamour. Bin, Voilà, nou, lo kou zistoir la arivé, épi mi di, té, bin, poukoi pa, bin, nou sa mèt anou ansanm, donn anou in ti flanbo ansanm, in ti flanbo maloya, in ti flanbo mélanzé. É mi pans ke, bon, lo shanson ke li la di pou donn lamour, li mèm, li gingn lamour osi. É sé inportan, lo lamour li parl, li sèm lé bon zistoir la. Mé donk pou moin, bin, nout dé li, nou la rankont anou dan zistoir la mizik. Mé konm pou moin osi, li aprann amoin dé shoz. Ke mi zoué pa non pli lo gran zouèr, non. Li rès konm li mèm, é konm moin di ali, bin, ou lé konm moin, nou lé, nout dé, nou lé dobout parèy. Parske, ah, ou fé in ti pé de tout, ou fé in pèrkision, ou fé in ti pé de gitar osi, ou fé in ti pé de mizik konmsa. É kan zot i konpoz, zot i fé in ti pé an, parske talèr, Yann la di amoin dan lo koin shemin laba, anfin, dan lo koin Basin, anfin, la rivièr, dan lo koin laba, la, ke ali, li fé son afèr tousèl, li, hein, son bann zékritir, tousa, li ékri son tousèl, li, hein. Hein, Yann ? Ah, ou rod pa dézord a koté, kan ou ékri, ou ékri out tèks ou mèm. Voilà. Hein. Moin, mi ékri moin mèm. Mé apré, sé vré, néna dé sèrtin i di amoin koman mi fé. An fèt, moin, mi gingn pa lir, mi di la vérité. Mi gingn pa lir é mi gingn pa ékrir. Mé linportan, sé ke moin néna lintélizans. Donk, sé ke mi ékri dan ma tèt. É kan lèr i inspir amoin, ébin, la, mi anvoy mon ti morso, mon ti séga. Sétadir ke kan ou ékri bann morso la, ou mèm, anfin, kan ou di ékri, sé in gran mo, piske ou ékri pa, ou anrozis tout dan out tèt. Bin, mi anrozis si mon téléfone. Ouais. Bin, apré, bin, mi anvoy mon studio. Ouais. É li, li fé lo travay dèrièr. Dakor. Nou va répèt in ti kou, sé ki lo studio ? Ah oui. Hein, dalon aou ? Ah oui. Ah, kamarad aou ? Oui, voilà. Ouais, mé di anou alor, Toto, li vé pa di anou. Hein, sa, sé lékri dèrièr son lalbom, li la di amoin, mé lo problèm, sé ke ma pa linèt, é konm lékri fin, donk mi oi pa. Alor, sé ki ? Bin, sé lasosiasion. Ouais. Mi di son non karéman, hein. Ouais. Miguel Lourdes. Ouais. Sé li ki, donk, sé li la li anrozis bann morso. Lo ti anrozistroman. Voilà. Mé lo promié, sé in ot studio, hein. Ouais, ouais, hein. Lo promié, sété fé a l'île Maurice. Dakor. Donn lamour. É lo kat, bin, lézot, sé Miguel la fé. Dakor. Avèk lo ti albom. Ouais, ouais. Épi, bin, lo travay lété fé par Miguel, é voilà. Dakor, alor, OK. Bon, sak nou va fé la, hein, sétadir ke nou va rès in ti pé la mèm, ma pas amoin in ti kou lot koté laba, hein, ti kafé pas par isi, é nou va fé se morso, i apèl Donn lamour la. Moin la gitar, hein, ti kafé pèrkision, é aou, bon, mikro lé toujour la. Lé bon ? Na Donn lamour alor. Lé bon, alé. Bin, lé parti alor. Sa, sé pou bann fanm ki aksèp pa konm nou lé. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Koté kafrine, dékonn pa. Aksèp anou konm nou lé. Koté kafrine, dékonn pa. Aksèp anou konm nou lé. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Sé pa zordi, sé pa domin. Ou va trouv kèlkin de bien. Sé pa zordi, sé pa domin. Ou va trouv kèlkin de bien. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Pou Oté shéri, nou yèm aou, shéri doudou. Sé avèk ou nou vé alé loin. Oté shéri, nou yèm aou, shéri doudou. Sé avèk ou nou vé alé loin. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou, donn anou lamour. Donn anou, donn anou la vi. Donn anou, donn anou. Donn anou la vi tou lé zour. Donn anou lamour tou lé nuit. Donn anou la vi tou lé zour. Donn anou lamour tou lé nuit. Oui. Kom apré shak émision, apré shak live, nou lé toujour la, nou rès la mèm, nou sava pa, parske nou néna ankor pou parl avèk Yann, YA2N, talèr ma di aou navé in sèl N, mé lé fo, na YA2N, in, Toto, in, Toto, Yann, in, kamarad aou sa, in, mèt out mikro dovan out boush, in. Alor, Toto la, in, sé in kokin. Mé sé in kasèr lé kui. Mé avan tou, sé in bon kuizinié. Si ou domann ali kosa li gingn kuiziné, Toto i di aou konmsa, li kuizine tout sak ou amenn. Amenn tout sak ou vé pou li, li kuizine. Toto i kuizine tout, li. Tout zafèr. Ou ali dan télé. Oui. In, li kuizine tout zafèr isi mèm. Tout zafèr ou donn ali, li kuizine. Voilà. Si Richard i fé in gran plan zénéral la, mi koné pa si li gingn fé, voilà. É bin, i voi pa tro, mé la kuizine de Toto dèrièr laba, in. Mé Jean-Claude, pèrmèt amoin la. In. Si ou pèrmèt amoin, ke Toto i kuizine bien manzé, mé rogard bien lé zoli fanm, n'est-ce pas ? Ah, oulaya, ma di aou sa, ou kas kékshoz dèrièr tout sa. Mé Toto na in ti partikilarité, li. Sétadir ke avan, li té mezir 1 mèt 74, koméla, li mezir 1 mèt 70. Koman in moun, plis i grandi, plis i dimini ? Mi konpran pa. Èksplik amoin, mi konpran pa. Ou, ah bon, ki li konpran pa. Ti Kaf, ou konpran lafèr, ou ? Bin, moin, mi pans ke son grandèr la raptisi, sa i vé dir ke na shoz, sé rézon, li la doné, li donn touzour, donk raptisi ali, ah bon, mi pans konmsa, in. Mé Toto, sa rakont aou listoir la. Listoir, in ? Listoir d'in kiré. Listoir d'in kiré ki par, in, in marmay La Rényon, koi, i sava, in. É apré, li rovien. In, Toto ? Rakont anou in ti kou zistoir la, la. Frèr, Yann i koné sa, li. Yann i koné pa zistoir la. Li la fine déza antann. Alor, rakont anou in ti kou zistoir la. Ou vé rakont, li rakont aou, Yann, rienk pou fé plézir aou. Kosa ou di ? Oui, Yann ? Oui, Yann ? Lès ali rakonté, li va dir aou in instan apré. In, poukoi li la di sa, in ti pé. Oh la la. Sa, sété in jenn marmay, li la parti an métropol. Ariv laba, li la rès laba. Mé sa fami la, isi, ou koné lontan, ti fami kréol, koman i lé. A in moman doné, lo marmay la, li la parti dan in monastèr. Mé kan li... Mèt bien mikro dovan la boush. Kan li ékri sa momon la, li di sa momon, li fé du latin. Mé li di pa monastèr, li di li pa fé du latin. Donk, lé paran, i di, sé in lang. Mé 25 an apré, li rovien. Sé paran sa shèrsh ali laéropor. Kan li voi, li désann de lavion, li voi kèlkin avèk in gro soutane. Li di, rogard, mé sé zot garson. Mé lo marmay, li la konvèrti, li lé kiré. Bon, sé paran i di pa rien, bon. Donk, li fé du latin. É sa va pou rant shé li. Lé ti pas dan in ti santié, néna in tron d'boi. Lo marmay i pas désou, lo tron d'boi i frot èk son soutane, li déshir. Mé la, li sort. Tronas, déshiras, soutanas. Lé paran i di, la momon i di, la papa, ta vi la, sé du latin. Li kontinié. Dan ti vilaz, li trouv in ti marmay, tout li anlèr, li kour. Bien le micro. Li di, dé grenos, pa di yos. Kontinié, li ariv dan le vilaz. Apré, tout domoun i fé sa konésans, li di koman, bon, piske le kiré fé in ti mès pou nou dimansh. La di, pa de sousi, li va fé in ti mès. Mé li di, néna dé zanfan de kèr. Néna dé zanfan de kèr. Mé li di ke son dé zanfan de kèr, si li oubli kékshoz, la sof ali. Li komans fé in ti mès, Dominus cum tuus sanctus. Apré, li komans fé. Trono desira sotanas, dé grenos pa di yos. Avan doné Fred, li bèz in kou d'pèk. Lo bann zanfan de kèr la di souf. Zanfan de kèr i di, ti pèt salo. Sé le ti moman de Toto. Ou koné lé zistoir de Toto. Ben voilà, Toto lé la, é Toto la, hein. Li lé danzéré, par kont. Ah non, li lé danzéré. Ou va kolé avèk Toto la, tout la zourné, ou na droi. Mé li marsh pa avèk li la nuit, sèlman. Hein ? Li marsh pa avèk li la nuit. Marsh pa avèk li la nuit. Ah la la, grène d'os, pa di yos. Sé pou sa ke li la pas de 1 m 70 a 1 m 74 a 1 m 70. Voilà. É ben, nou lé ankor avèk Yann, hein, sété in ti parantèz, hein. Yann, avèk in ot morso, ah, la, kosa fé pou nou, la, tout suit, la, piske Ti Kaf lé la, hein, nou profit ke Ti Kaf lé la, li vien fé in ti akonpagnman avèk nou, la. Sé koi se morso-la, hein ? Ben, sa la, sé in ti nouvoté. In ti nouvoté, ben, 2019. Ouais. Ben, sé Di amoin, ben, Di amoin ke ou vé de moin, bien sir. Mé se ti nouvoté-la, lé pa sur l'album, sa. Non, sé pa sur l'album. Sé pa sur l'album, hein. Fo dir, hein, sé pa sur l'album, hein. Sé le 2019. Ouais. Sé in ti nouvoté an parantèz. Dakor, alor, lé bon, alor. É apré le morso, ben, sé konm mi voi in ti manzèl laba, ben, mi di, ben, di amoin ke ou vé de moin. Dakor. Donk, di amoin ke ou vé de moin, i vé dir amoin, i vé dir toi, i vé dir aksèp. Ben, lé apépré konm Donn amour, hein, voilà. Dakor, alor, lé bon. De tout fason, lé dé morso, i komans an do. Hein, Ti Kaf ? Lé dé morso i komans an do. Nou fé sa tout suit, alor ? Lé bon ? Lé bon, alor, hein, lé bon. Alé, lé parti tout suit. Apré, nou va rakont pétèt talèr in ot ti zistoir Toto, kisa i koné. Hein ? Alé, lé parti. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Ala ma rankont aou ziska zordi, nout lamour la grandi. Ala ma rankont aou ziska zordi, nout lamour la grandi. Shéri, mi vé pa pèrd aou. Pran amoin dan out bra. Shéri, mi vé pa pèrd aou. Pran amoin dan out bra. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. ma rankont aou ziska zordi. Nout lamour la grandi. Ala ma rankont aou ziska zordi. Nout lamour la grandi. Shéri, mi vé pa pèrd aou. Pran amoin dan out bra. Shéri, mi vé pa pèrd aou. Pran amoin dan out bra. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Di amoin ou vé de moin. Di amoin ou yèm amoin. Di amoin ziska la fin, ou va rès èk moin pou touzour. Eh ben, nous revoilà, on est là toujours après ce petit morceau-là, toujours dans cette émission Koz pou nou avec Yann qui est avec nous. Yann, nou va voir dans un petit instant un clip, puisque actuellement, on a deux clips qui tournent, hein. Deux clips. Deux clips. Le premier, c'est quel morceau ? Ben, Donn lamour. Oui, et le deuxième ? Avec My Lady. Hein ? My Lady. Malagui. My Lady, My. My Lady, Guy. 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 Voilà. D'accord. Lé bon, alor. Pa dan, pa sur l'album, sa ? Non, non, non. Ou néna bonpé morso, lé pa sur l'album, ou Yann ? Non, non, an fèt, ben, lot séga ke la pasé avan, hein. Ouais. Sé in ti nouvoté osi. Ouais. É apré, ben, My Lady, lété sorti avan. Maladi. Mé apré, Maladi. Maladi. Ouais, ouais, ouais. É apré, ben, l'album lété sorti avan. Donk, lé dé morso-la, ben, lété fé apré, koi. D'accord, alors, ok, ok. Et dans la vie de tous les jours, konmsa, la, kan ou ékri bann morso la, kisa i fé la mizik dèrièr la ? Ben la, mi travay avèk in ot studio. Ouais. I apèl Dom, mi fé in ti koukou. Dom. Dom, i travay sur la radio. Ah bon ? Voilà, i abit la Ravine Cabri. I abit la Ravine Cabri. Donk, ben, dopi o dépar, mi té koné ali avan. Ouais. É ben, dayèr, sé li la poz ma voi a Donn lamour. Oui. É apré, ben, la anvoy a l'île Maurice. Oui, la mizik la été fé a l'île Maurice, sé pou Donn lamour, hein. Voilà. Hein, voilà. Donk, la, le clip ke nou va voir, lequel nou regard, Maladi, par exemple. Hein, sé Maladi le dernier ? Non, sé le Revien di amoin, mon Revien di amoin. D'accord, hein. Ben, ékout, nou va voir sa dan in ti instan, mé avan, kom nou ariv a la fin de sèt émision, fodra nou di mèrsi a Tikaf, hein. Hein, Tikaf, hein, sa va, out mikro i marsh ? Voilà, apiy in ti kou dési, hein, sinon pran in ti kou su Toto, hein. Voilà. Ah, pran in kou sa Toto vitman, la, la. Hein ? Ah, ben, mèrsi, voilà, mèrsi, i shanj la vi, hein, kan ou na in mikro ki marsh, hein. Ah oui, mèrsi, hein. Voilà, voilà, hein. É toujour avèk la mizik, avèk Yann, alor, hein ? Voilà, oui, ben, donk, voilà, donk, Yann èk moin, ben, nou fé ansanm, nou travay ansanm dan la mizik. É sa mi èm bien èk li parske, donk, voilà, li la, kan nou konpoz in afèr ansanm, é ben, li, li la pa bezoin lékritir, li gingn pa ékri, li gingn pa li. Donk, li aprann dan son tèt. É moin, mi ékri, moin, a mon manièr, é mi éséy ékri, konprann. Ouais, ouais. Omoin, konmsa, nou konpran nou. Mé sinsèrman, mi di azot sinsèrman, moin, a in moman doné, moin, mi oubli le refrin ou le kouplé, li, li koné tout le antié. Ah, li koné par kèr, li. Le par kèr. In ordinatèr dan son tèt, sé normal. Ouais, ouais. Apré, si ou pèrmèt amoin, Tikaf, li, ma rotrouv ali. An fèt, ben, moin té an prestasion. É li demann amoin de, parske li, mi voudré bien akonpagn ali, de shant son morso avèk li. Ben, ma di ali, oui, pa de sousi, pa de sousi. Donk, ben, sé la ma komans travay in ti pé avèk Tikaf. É ben, nou fé, ben, sé li mon shofèr osi an mèm tan. Ah ouais. É dayèr, ben, i fé amoin plézir parske travay avèk kèlkin konmsa, é on va dir, li sé le promié artis ke la demann amoin de shanté avèk li. Ah ouais, hein. É Tikaf, out morso ke ou la sorti dèrnièrman, la, i apèl Maloya, non ? Oui, Maloya, oui, oui. Maloya, oui. Maloya, son nom, son papa. Ouais, ouais. Son nom, son papa. Voilà, son nom, son papa. É si ou fé in ti a cappella konmsa, la, in Toto, li fé in ti a cappella, la. Poin de problèm, la, poin de problèm. Yann, nou pé pèrmèt aou sèt émision, hein, normal, hein, in ti a cappella de Tikaf. Ben voilà, nou tap dan la min. Oui. Alé. Mon ti marmay, li lé né dan péi laba. Son nom sé le nom son papa. Son nom sé le nom son papa. Mon ti marmay, li lé né dan péi laba. Son nom sé le nom son papa. Son nom sé le nom son papa. Ah, é sa, sé sur in album déza, oubien pa ankor ? Sur l'album Tension Dofé, i fé déza. L'album ki apèl koman ? Tension Dofé. Tension Dofé, voilà, hein. Voilà, voilà. Tension, koné, i apèl atansion, mé isi, kréol i di tansion, hein. Atansion, sé pa le tansion, la poin lo, hein. Tansion, hein. Non, sé pa la tansion, hein. Sé tansion, tansion, tansion. Voilà, an tou ka, mèrsi bokou, hein. In ti kou mikro Toto, parske moin, bien sûr, bien sûr, voilà. Toto, sa fé in, di anou in ti zafèr a la fin, pou ke nou puis termine lémision konmsa la. Toto, sa pa demann aou rakont anou in ti zistoir ankor, parske mi koné ke, Non, mé Yann, ou koné le fé. Le fé lé for, i fo kèlkeshoz pou étinn le fé, sé koi ? Dolo, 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 dolo. Jean-Claude ? Dolo, dolo. Dolo ? Dolo, dolo. Ah. Non ? Dolo. Dolo. Dolo i étinn le fé. Oui. Mé ki lé le fé, ki lé lo ? Mon Dié Ségnèr, atann, la, nou ariv a la fin de lémision, la. Kèk késtion filozofik, li koman, sé dolo, kisa lé, Tikaf, ou koné ou, dolo, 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 dofé, kisa lé ? Eh, Jean-Claude. Atann, mi doi konèt pétèt. Mi doi konèt pétèt. Ah, osi ou koné. Ah bon ? Ouais. Sé ki ? Bin, si lo i étinn le fé, alor ki lé lo ? Sa, ma di aou, sé in kokin, marmay la. Toto, sa la touzour été in kokin. Eh, fransman, Jean-Claude, tro for, tro for. Rant dan son zé. Non, mi rant pa. Rant dan son zé. Non, mi rant pa. Yann, le fé, sé la fanm. É lo, sé lom. Ma pa di aou. Ma pa di aou ke Toto sé in kokin, hein, ki sa étinn dofé. Ou la rézon, mon. Oh là là. En tout cas, merci beaucoup. Cette émission était un petit peu cocasse, peut-être, hein. Bref, en tout cas, nou lété dan lémision Koz pou nou avèk Yann, avèk Tikaf osi ki lété la, Toto, bien entendu, ki lété avèk nou. Nou fini tout de suite avèk in clip ki s'appelle Maladi. Maladi. Oui. Maladi, dakor. É lé pa sur l'album, hein. Non. É l'album, ou pé retrouv ali partou aktièlman ? Oui, a se moman, nou la mi dan lé bak. Dan lé bak, ouais. Partou dan lé bak, mi pans, hein. Ouais. Parske sé Miguel la fé pou moin. Dakor. É bin, apré, bin, voilà, hein. É koman i fé pou zoinn aou, si la bezoin aou pou in prestasion ? Parske ou fé dé prestasion, ou di amoin, hein ? Oui. Oui. Apré, pou zoinn amoin, lé fasil, hein. Zot i tap Yann le chanteur sur Facebook. É mon niméro de téléfone, bin, 06 92 75 39 49. Voilà, exactement. Lé pa konpliké, hein. Ah oui, lé pa konpliké. É pi mèm, si zot la tronpé, ke si zot va sur Facebook, bien entendu, mé zot va osi sur YouTube, ou tap Yann, mèm si ou oubli in N, ou mèt rienk in sèl N, ou pa mèt dé, é bin, ou retonm osi sur sé morso, parske moin la fé se matin, hein, moin la tap Yann, YAN, moin la tonm dési. Mé si ou tap YA2N, ou tonm ankor myé pa dési. É i risk de fé mal ali. Donk, vo myé mèt le pli sinp posib. Hein ? Ouais, voilà. É ou pé pèrmèt amoin de fé in ti koukou, oui, a tout le monde. Hein, mèrsi pou sak i suiv amoin. Mèrsi maman, papa, frèr é sèr. É aou, Jean-Claude. Bin, mèrsi bien pou out akèy. Hein, é mi souèt aou in joyeux Noël, in bone ané. Aou osi, mon ami. Toto. Toto. Ouais. Kas lé kui. É mi souèt aou in joyeux Noël, in bone ané. É mèrsi osi mon shofèr Tikaf. Mèrsi d'èt la, d'akonpagn amoin. É mèrsi dèrièr laba, Ben, tout Richard ki lé a la réji. Voilà, Richard, ben, mèrsi tout lékip. É joyeux Noël é bonne année. Mèrsi. Mèrsi bokou, hein. Mèrsi azot osi. Nou nou artrouv la semèn proshèn apré se klip-la, ki apèl Maladi. Ma té souf in ti pé zordi parske Toto, avan ma arivé la, la amenn in ti barkèt manzé pou moin, hein, in ti poulé o ti poi, té, sa té bon, mé lavé piman dedan la, hein. Apré la, an tou ka, mèrsi bien. É nou nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, toujour sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.